Pauni biro dong gi ng'ama wang'e oyepo. Hii uwanja itabaki na ile macho yake imefunguka. Pauni biro dong gi ng'ama ite owinjo wach. Hii uwanja itabaki na ile sikio lake limesikia neno. Adwa ni kal chuny masemi. Nataka upite roho ambayo inakukataza. Mawacho ni nionge tich maber. Ambayo nakwambia una kazi nzuri. Jokuoge meo to nigi tich marach. Wezi wanapata mali lakini wako na kazi mbaya. Jochode meo to nigi tich marach. Wazeraji wanakuwa na mali lakini wako na kazi mbaya. Tich maber inuang'o kuom Mesia. Kazi nzuri inapatikana kwa Mesia. Wawuoye teko. Wacha ninene kuhusu nguvu. Mane Yesu owego kanisa. Ambayo Yesu aliacha nayo kanisa. Awuoye teko. Wacha ninene kuhusu nguvu. Abiro pogo dak e kind jowadegi. Ambayo Wawuoye teko. wacha ninene kuhusu nguvu. Mabiro pogo nyaka e kind nyiri. Ambayo Wawuoye teko. kuhusu nguvu. Abiro pogo wuoyi e kind yawuoyi. Kijana kati ya vijana. Awacho ni ya. Bado ninasema ya kwamba Bang' waro.